Hola. Quiero que me repitas las palabras que escuches. Moza, Moza, lado, Lado. fresa, presa, pleno, pleno. Hola. Hola. Hola, papi. ¡Ay! Soy yo, Rodrigo, tu nieto. Soy Sandra, tu pareja. ¿Pero qué dices? Es que me muero de ganas de que oigas bien. Podríamos hablar sin parar en el coche, como cuando me llevabas al colegio de pequeña. Podríamos salir por ahí a bailar sin que nada lo impidas. Y podrías tocar la guitarra y cantar todos juntos. Por fin podremos bajar el volumen de la televisión. Discutiremos menos y nos escucharemos más. Sí que seremos la mejor abuela y nieto del mundo. Así no tendré que gritar para decirte. Te quiero mucho, abuelo. Ahora dime cómo oyes esto. Hola, abuela. Hola, mamá. ¿Pero qué?